Ye^le^mi 1101 wuov pin sou ninh nyei zaang nyei ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Ye^le^mi yiem zaangc Ziouv nyei biauv zunh doz. Da'7 zaang da'1 yiemc. Naaiv se Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv. Da'2 yiemc. Meih oix zuqc souv jienv zaangc Ziouv nyei biauv nyei gaengh ndaangc zunh gorngv naaiv deix waac. Da'faanh meih mbuo bieqc naaiv deix gaengh zaangc Ziouv nyei Yu^ndaa Mienh aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Da'3 yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc zorc meih mbuo nyei jauv-louc caux zoux nyei sic, yie ziouc bun meih mbuo yiem jienv naaiv norm dorngx. Da'4 yiemc. Maiv dungx kaux naaiv deix nduov nyei waac. Naaiv se zaangc Tin-Hungh nyei, zaangc Ziouv nyei, mbienv nzuonx bung oc. Biauv zaangc Ziouv nyei biauv, zaangc Ziouv nyei biauv. Da'5 yiemc. Se gorngv meih mbuo za'gengh zorc meih mbuo nyei jauv-louc caux zoux nyei sic, se gorngv meih mbuo laanh caux laanh za'gengh zoux baengh fim nyei. Da'6 yiemc. Se gorngv meih mbuo maiv zeix ganh fingx mienh fai guh hanh fu'jueiv fai auv-guaav yiem naaiv norm dorngx maiv daix maiv zoux dorngc nyei mienh yaac maiv gan nyiec nyei zienh hoic zuqc ganh. Da'7 yiemc. Yie ziouc bun meih mbuo duqv yiem naaiv norm dorngx, se yiem loz-hnoi yie ceix bun meih mbuo nyei ong-taaix yietc liuz yiem nyei dorngx. Da'8 yiemc. Mangc maah! Meih mbuo kaux nduov mienh nyei waac yaac maiv lamh longc. Da'9 yiemc. Meih mbuo zoux zaqc daix mienh hienx auv hienx nqox, laengz waac jaav nyei buov hung bun mbaa an zienh yaac gan jienv meih mbuo maiv hiuv nyei zienh. Da'10 yiemc. Nqa'haav daaih dongh gan yie nyei mbuox heuc naaiv norm biauv souv jienv yie nyei nza'hmien gorngv, Yie mbuo duqv njoux cuotv mi'aqv. Mv baac meih mbuo corc zoux jienv naaiv deix yietc zungv gamh nziev nyei sic. Dongh gan yie nyei mbuox heuc naaiv norm biauv ziux meih mbuo nyei m'zing mangc, maiv zeix benx janx-zaqc bingx nyei kuotv fai? Ziouv gorngv, Yie ganh zungv buatc mi'aqv. 12. Meih mbuo mingh yie nyei dorngx, se Si^lo wuov, dongh daauh dangh yie weic yie nyei mengh liepc nyei dorngx. Mangc gaax, laaix yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, zoux yie zoux nyei orqv sic, yie hnangv haaix nor zoux bun wuov norm dorngx. 13. Ziouv gorngv, Ih zanc laaix meih mbuo zoux naaiv deix yietc zungv sic, yie zanc-zanc caux meih mbuo gorngv, meih mbuo yaac maiv muangx. Yie heuc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv dau. 14. Weic naaiv yie oix zoux bun dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov norm biauv se meih mbuo kaux nyei dorngx, dongh yie bun meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix hnangv yiem Si^lo zoux nor. 15. Yie oix zorqv meih mbuo yiem yie nyei nza'hmien zunc cuotv, hnangv yie zunc cuotv meih mbuo nyei zuangx gorx-youz, se E^faa^im nyei yietc zungv zeiv-fun. Nzaangc jieqv. Ziouv nouz haic mienh zaangc nyieqc nyei zienh. 16. Meih aengx maiv dungx weic naaiv deix baeqc fingx daux gaux. Maiv dungx weic ninh mbuo heuc jienv daux gaux, yaac maiv dungx weic ninh mbuo tov yie, weic zuqc yie maiv muangx ninh meih. 17. Meih maiv buatc ninh mbuo yiem Yu^ndaa nyei zingh caux Ye^lu^saa^lem nyei jaai-horngc zoux nyei sic fai? 18. Fu'jueiv auv zaangh die buov douz, m'sieqv dorn caux mbuonv zoux njuov fongc horc bun lungh nyei hungh maac. Ninh mbuo yaac dox cuotv ciev ziec nyei ga'naaiv fongc horc bun nyiec nyei zienh weic cuoqv yie qiex jiez. 19. Ziouv gorngv, Ninh mbuo cuoqv qiex jiez se yie fai? Se cuoqv ninh mbuo ganh bun ninh mbuo ganh lunc maiv zeiz? 20. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie ziouc nouz haic ga'qiex baetv cuotv njiec naaiv norm dorngx nyei mienh. Liemh mienh liemh saeng-kuv caux lomc huaang nyei ndiangx caux ndau cuotv nyei gaeng-zuangx douz. Oix buov qui yaac mborqv maiv daic. 21. Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Zorqv meih mbuo fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv jaa jienv meih mbuo weic ganh nyungc jauv fongc horc ziec nyei ga'naaiv yaac nyanc wuov deix orv. 22. Weic zuqc yie dorh meih mbuo nyei ong-taaix cuotv I^yipv Deic-Bung wuov hnoi, yie maiv duqv caux ninh mbuo gorngv fai hatc ninh mbuo taux buov ziec fai weic ganh nyungc ziec nyei ga'naaiv. 23. Mv baac yie hnangv naaiv hatc ninh mbuo oix zuqc muangx yie nyei waac, yie ziouc zoux meih mbuo nyei ong-taaix. Meih mbuo duqv zoux yie nyei baeqc fingx, yaac gan yie hatc meih mbuo nyei yietc zungv jauv weic bun meih mbuo duqv longx. 24. Mv baac ninh mbuo maiv ei jienv zoux yaac maiv baengh m'normh muangx. Ninh mbuo ei jienv ninh mbuo ganh nyei za'eix caux meih mbuo, ninh mbuo hnyouv ngaengc Ninh mbuo hnyouv ngaengc hnyouv orqv nyei zoux, yaac huotv ngaengc, huotv nqaang maiv mingh wuov ndaangc. Yiem meih mbuo nyei ong-taaix cuotv I^yipv wuov hnoi taux ih hnoi yie maiv dingh liouh nyei paaiv meih nyei bou zuangx douc waac mienh mingh. Ninh mbuo weic yietc hnoi jiex yietc hnoi. Mv baac ninh mbuo maiv muangx yie, maiv mengh baeng m'normh muangx. Ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv, ninh mbuo zungv zoux gauh waaic ninh mbuo nyei ong-taaix. Meih oix zuqc gorngv naaiv deix yietc zungv waac mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv muangx. Meih qaqv heuc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv dau meih. Meih ziouc oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo naaiv guoqv mienh maiv muangx Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, yaac maiv ei jienv njaaux nyei jauv. Zien leiz zuqc mietc mi'aqv. Yiem meih mbuo nyei nzuih zien leiz zutc mi'aqv. Oix zuqc japv meih mbuo nyei mba'biei zoi guangc mingh yiem hlang njang nyei dorngx. Oix zuqc nzauh nyiemv weic zuqc Ziouv nqemh yaac guangc ninh nouz nyei naaiv doic mienh. Naaiv doic mienh. Norm hoc dauh mienh zuqc daix daic nyei horngz. 30. Ziouv gorngv, Ziux yie nyei m'zing mangc Yiutai Mienh zoux orqv sic. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo zoux gamh nziev nyei ga'naaiv an, dongh an yie nyei mbuox, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov norm biauv, bun biauv maaih uix. 31. Ninh mbuo ceix Tofetv hlang nyei dorngx yiem Mben^hin^nom Horngz weic longc douz buov ninh mbuo nyei naamh nyouz. Yie yaac maiv hatc ninh mbuo zoux yie nyei hnyouv zungv maiv hnamv taux hnangv naaic zoux. 32. Ziouv gorngv, Weic naaiv mangc maah! Hnoi-nyieqc oix taux naaiv norm dorngx maiv heuc Tofetv. Fai Mben^hin^nom Horngz mv baac benx daix daic nyei horngz, weic zuqc ninh mbuo oix yiem Tofetv biopv sei laaix ganh norm dorngx maiv maaih dorngx kungx. 33. Naaiv deix baeqc fingx nyei sei ziouc benx ndaamv-lungh nyei norqc caux lomc-huaang nyei hieh zoih nyei nyanc hopv. Yaac maiv maaih mienh heuc haeqv biaux. 34. Taux wuov zanc yie oix bun Yu^ndaa nyei zingh caux Ye^lu^saa^lem nyei jaai-horngc njien-youh nauc nyitc nyei qiex caux siang-laangh siang-mbuangz nyei qiex sekv, weic zuqc deic-bung oix zuqc benx baaic huaang nyei dorngx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yietc dauh mbuox jiex yietc dauh, tengx jienv doic, laanh mbuox jiex laanh, lomh nzoih hiuv. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix cong-mengh bun mbuo oc.